Díomh gach aontainna cuimhín an seo compórdaach in na Kistin. A gcóir an seo bimidig fécinn ar réaltaí. Agus tuigim bíimidig fécinn ar na réaltaí a péisliú ar an tú é. Bíimidig fécinn ar réaltaí I gcónaí, beag ná gach bhí seán ar an seo, bíimidig fécinn ar na réaltaí. A gcóir páirt den fi seán is slí éigent, fiú má táid ag caint níos mó meall na plánéid nó rud ag cosúla sin. Tá na réaltaí taifír dóibh, tá na réaltaí sin spéir, tá míid fós ag fécint orthú fadas bfuil míid ag fécint I gcóir na plánéid. Ach tá míid chun caint inniu meall ar réaltaí agus saoil an réalt, cá tosníonn siad agus cá taonn siad mátá amagan ar nos. Níl míid chun be ábalta fécint ar aon áit ina tosníonn réaltaí ón cathair ar a leid san am seo den bhliain. Mar tá ceann den átainna is cá lúla ó na tagan réaltaí, clíomh Orion nó clíomh an bhadach méid beidir, tá an páirtin den spéir taifir den green ag an am seo den bhliain fós. Má tá ag fécint an seo ar maidin, tá na planéidí ann, tá na planéidí le heiscint ag an am seo den bhliain, ach má brú míad a raig an seo, sin Beetlejuice, sin Chris Orion agus sin clíomh Orion. Beag nach níl si díreach taifir an green, tá siad beáin faoin green ach fós ar an taobh míceart den spéir chun fécint ar. Tá míad ábalta clíomh Orion a eiscint an sin ceann den áitainna ina tosníonn réaltaí. Má fear míad isteach be míad ábalta réaltnéil a eiscint, sin é a réaltnéil Orion nó réaltnéil clíomh Orion ar réon nos, agus is réagún H2 é áit ina tosníonn Atá abdé eiscint chúsan sin H2 hydrogen áit ina tosníonn réaltaí. Mar go bhfuil réaltaí déanta as hydrogen. Tá tuile de na réaltnéil seo. Tá hydrogen an adamh is commónta san crunne ar fad. Tá hydrogen an adamh an rud an stuff an ábhar is commónta atá ann. Dá bhrí sin tá an chuid is módú gachar bhfuil míad ábalta eiscint déanta as hydrogen, tá na réaltaí déanta as hydrogen, tá na chuid is mód den na réaltnéil déanta as hydrogen freisin. Ón cathair níl míad ábalta aon ceann den na réaltnéil a eiscint isteach an seo, agus fiú le na réaltaí ag cabhrúlinn tá clíomh Orion dachar glór le heiscint ón cathair freisin. Má téimiad amach faoin túa, tá clíomh Orion a bhaid níos éasca le heiscint ach freisin, tá míad ábalta fécinn isteach an seo I lár bóthir na bó finna. Áit bhfuil lán na réaltnéil, agus má tá an chud is mód den na réaltnéil réagún H2 nó láthair H2 a rís péislí a bear leat. Ba cóirgamíocht na chud is mód de na réaltnéil isteach an seo mar an ggéine, agus tá siad a H2 an sin isteach an seo H2 a rís. Tá na réaltnéil seo áitainna ina tosníonn réaltaí mar go bhfuil na réaltnéil seo áitainna ina bhfuil a lán hydrogen congrach le chéile, agus tá na réaltaí déanta as hydrogen. Go háirithe sna áitainna sais doracha seo, na áitainna a bhfuil có lán agus sais láidir le hydrogen, nach bhfuil tú ábalta solas na réaltaí a eiscint taifírdómh. Tá sé ró doracha, tá a numid hydrogen. Níl tú ábalta an sais solas eiscint taifírdómh. Tá an ceann seo réaltnéil an olar, sampla an bhá, tá tú ábalta sais biléir a eiscint isteach an sin. Na cín seo go háirithe gléitar na piléir piléir an saoil orthú, agus tá non hydrogen isteach an seo sais ag bailú thuas ag téile céile de bhar downharingt. Má tá tú max san spás, fiú má tá tú an dear an down. Tá downharingt tá taringt ag gach ile rud, agus má tá scamil de hydrogen, má búlann cúpla hydrogen congrach le chéile, beag níos mó downharingt ag teacht ón áit le cúpla adamh níos mó, agus an sin taringíon isteach níos mó admhacha agus níos mó, agus tar éis tamil, tá cnúsach admhacha, tá bailúcáin líróid de admhacha omláin agat, agus sin an bailúcáin de hydrogen a caiigh tú áilt, a caiigh tú bailú, chun cócht agus fuinmh crochant ó an hydrogen sin, chun an cólé an cólé núcleach a dhéanamh, caiigh tú chun fuinmh crothú ó cólé núcleach, caiigh tú a lán adamh bailú le chéile. Anas go bhfuil
an brú na admhacha chomh mór go bhfuil na admhacha bú le chéile. Tá na admh sásta sais balú timpeall i líród caiig tú a lán más, a lán downharing, a lán brú a chur le chéile chun brú na admh có congrach le chéile go búlann siad le chéile san slí ceart chun cólé nucleach a dhéanamh chun an fuinneamh a áilt. Nóair a chosníonn na réaltaí ag crothú an fuinneamh sin, scapann siad an nail, scapann siad an réalnail os go líonn siad spásanna san réalnail tá tú ábalta cúpla dóibh eiscint isteach an sin, nóair féicimid ar réalnail cosúla seo, de gná níl siad go thomláin daracha, mar go bhfuil cúpla réaltaí a tar éis tosnú cheana féin, agus an solas ó na réaltaí sais nua sin lasan siad suas an réaltnail níos mó, a má téimiad thar náiscadí an réaltnail seo, tá tú ábalta eiscint go bhfuil réaltaí go leor réaltaí anna congrach le chéile agus is sin cnúsach réaltaí inis lán réaltaí anna congrach le chéile a tosnú láistigh don réaltnail. Tá an solas agus an cuacht ó na réaltaí sin ag brú ar an réaltnail inis agus tá tú ábalta eiscint na sais piléir sin a chosnú a rís tá cnúsach de hydrogen isteach an seo tá sais mion réalt a réalt atá fós ag teacht amach níl an réalt ag dó ag cólé éon rud fós níl an fuinneamh ag teacht amach ó an réalt fós ach tá fós cnúsach hydrogen isteach an sin. Agus an solas agus an teocht ó na réaltaí atá tar éis tosnú tá sé sin sais ag balú an hydrogen chús le chéile. Bhí cnúsach de hydrogen san lár inis tá an hydrogen ag balú chús amach ag an imil agus beag réaltaí nua crota as sin. Tá sin ceann duna saosanna cnúsach réalta. Tá cnúsach réalta eile chias an seo agus tá míad ábalta eiscint gur cnúsach réaltaí líródach nó cronógach is cnúsach réaltaí sais difriú lei sin sean réaltaí atá tar éis balú suas ag imil ar réaltcóras, imil ar réaltra bórna bó finna. Tá na cnúsach réaltaí seo, cnúsach réaltaí oscailta, is iad siúd cnúsach réaltaí atá nua, atá tar éis tosnú in réaltnail ach tá ar a slí sais amach as an réaltnail sin. Tá a cuacht ag brú an réaltnail as an slí. Tá na seachtra fórca, na Pleiades, is iad siúd an sampla úsáidan deige ná a gcóir cnúsach réaltaí oscailta agus tá míad ábalta eiscint an seo. Níl éon scamal. Tá beáí an réaltnail an sin ach níl an sais scamal a bhíocha, níl an céad réaltnail an áit as a tháinig na réaltaí. Níl éon scamal den réaltnail sin fácha timpeall ar na réaltaí seo. Tá na réaltaí seo fós congrach le chéile ach fós níos sinne ná an cnúsach réalta a acamar in san réaltnail eile, an réaltnail atá i dro bórna bó finna. An cnúsach réaltaí oscailta seo tá siad beáí níos sinne ach fós tá siad anna congrach le chéile. Sin an slí ina tosníon na réaltaí agus tar éis tamil scapann siad amach níos mó agus beidir gúil míad ábalta na haiad a eiscint tá an aice le bhéine san sin an sais tríntáin sin tá an cuid is mód na réaltaí sin fós ag bogus an tro céine ag beagnach an lús céine mar gur tháinar as an réalnail céine. Fiú má féicimid ar an pota an camcéachta arable agus drim den bear mór an seo. An cuid is mód an réaltaí sin. Tá siad siúd fós ag bogus an tro céine ag an luas céine mar gur tháinar as an áit céine. Is grúpa sais cóboga iad go léir ag bogus an tro céine agus an luas céine. Níl gach ile réalt den camcéachta mar bail den sais foran céine ach in chud is módómh tá. Agus scapan réaltaí amach cosúla sin thar a saoil anna fada agus beidir go beagam an pí dearnach sin méallar ce go fada is a bína saoil agus chunas a rion siad thar a saoil beagar mé sin a facha a gcóir físeán eile ach is dul an grúbann tú tainmh as an físeán seo chuint méallar saoil na Tosach saoil na réalta chunas a tasníonn siad cad as a tagann siad agus beidir a físeán eile beag seansagann fécinint ar cábhail siad ag dul. Má buin tú tainmh as an físeán seo den cin
cinnte go brún tú an canapa a deirn go bun tú tanavás agus freisin má buinn tú tanavás an sais ábhar seo go gin Réalta den cinnte go brún tú an canapa dara go deirn le stáil a ggur an sih YouTube seo freisin tá sih idirlína gom cuivínscontent.ie le an óla seo scríte sios as béla má tá fánn airt é a léamh gur míle maithagad as fécint ar an fhí seán seo agus cílig méthú an céad ó eile.